Dugar kesepti habdi tam nuhunba tomonai faising telangnai dugar kobo kotol tei lama bakwa borok kubang mano aboti himo muthangma faising telangnai dugar ke kesep dei keplen kisa borok se aboti himo ang no lama ang no kubui dei muthangnai ani bisingti phayake Kebo apa ni arok pai manja? Krosa kathina ni namkha Bole sengno khairo mabang Surprise suthina namkha Kaham ni dato nanya hanya ni senango Ang tong thartui kuthar nai rokno ringna phaya basijak rokno se sumchok yakarei phokha ki budon nei ringna phayo Hodasa anu na musung phiro Nung nukdi nini poitu nono nukdekha anu bimangkha anu bimangkha anu bimangkha anu bimangkha Sangno hamzaga nyathang abang lama nosnamai kelangka oh cross ni Ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borok ni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya Tamoke bukutui ongkho naise hamya khlaya Tam nuhinba borok ni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro Tam nuhinba aro ni se wansupung hamya rok ongkhoroi butharuo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo Sini susapa na bang Cross kathina